Быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө күнүнэн. Бу чааска. Бүгүҥҥү биэриигэ Сунтаар улууһугар сүөһү сылгы ахсаанын учуоттуур уонна сыстыганнаах ыарыы тарҕаныытын хонтуруоллуур тэрээһин туһунан сырдатыахпыт. Хаҥалас улууһугар олорор дьиэ диэн баһаартан сэрэтэр бөдөҥ эпэрээссийэ саҕаланна. Чурапчы улууһун нэһилиэктэрэ Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө улахан быыстапка эстафетаны тэрийдилэр. Республикаҕа сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтин чэрчитинэн мууһу кэбирэтэр үлэлэр ыытыллыахтара. Республика гражданскай оборонатын дьыалаларыгар уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство иһитиннэрбитинэн, быйыл халааҥҥа бэлэмнэнии үлэлэрэ Өлүөнэ уонна Халыма өрүстэр 46 кутталлаах учаастагар ыытыллыаҕа. Онтон хараардыыны 485 га иэннээх сиргэ 39 учаастакка Алдан, Амма, Нүүйэ уонна Токко өрүстэргэ оҥоруохтара. Мууһу эрбээһин төрдөн биир километр усталаах сиргэ сэттэ учаастакка былааннанар. Республикатааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна чугас дьонугар көмөтүн салгыыр. Сыл саҕаланыаҕыттан тустаах сулууспаҕа 64 байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 55 дьиэ кэргэнин чилиэнэ үлэ көрдөөн тиийбит. Мантан 18 киһи араас идэҕэ үлэ булбут, маны тэҥэ биир, биир байыаннай дьайыы кыттыылааҕа автобус суоппарынан идэтигэр анал үөрэҕи ааһар. Кадр кииннэрэ үлэ булуу хайысхатынан араас көрсүһүүлэри, тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыыталлар. Уон кыттыылааҕы уонна аҕыс дьиэ кэргэттэрин билиҥҥи билигин биһиги үлэ булан биэрдибит. Араас профессияларга менеджер да баар, экономист даҕаны, охранник, фельдшер уонна да атыттар. Биир анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа билигин суоппар автобус суоппарыгар үөрэнэ сылдьар. Федеральнай сокуон ирдэбилинэн ааспыт сылтан саҕалаан бэтэринээринэй сулууспа дьиэ кыылларын маркировкалыыр үлэни ыытар. Сүөһү сылгы ахсаанын учуоттуурга уонна сыстыганнаах ыарыы тарҕаныытын хонтуруоллуур тэрээһин Сунтаар улууһугар хайдах барарын улуустааҕы корреспондеммыт Ньургуйаана Харчасова кэпсиир. Улууска сүөһү ахсаана 13 тыһыынча кэриҥэ, оттон сылгы 12 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Бэтэринээрдэр маркировка үлэтин күүскэ ыытаннар сүөһүнү толору чииптээтилэр, арай көҥүлгэ сылдьар сыспай сиэллээҕи тутан ылан анал микрочиби угуу уустуктаах буолла. Сканныыбыт сылгыны, онно көрдөхпүтүнэ барыта тахсан кэлиэхтээх бу киһи. Бу сылгы хаһаайына, аата-суола, сааһа, туоҕа хаһан прививкаламмыта, маркировка хаһан оҥоһуллубута. Маркировка биһиэхэ осенан ыстыганнаах ыарыы турбатын диэммит оҥоробут биһиги. Электроннай маркировка икки араастаах харахха көстөр уонна этигэр-сиинигэр угуллар. Тиһэҕэр анал сканер көмөтүнэн кыыллар дааннайдарын тута көрүөххэ сөп. Бу барыта Россельхознадзор Хориот систиэмэтигэр хараллыаҕа. Чип уктубут бу хоноҕоско. Онон бөрөбөккэлиибит сканерда. Бу индивидуальный нөмерден аалар уонна бу туохха регагра туохха программаҕа киирэр ынтыгыт. Билигин бу Хунтаарга 226 сылгы чиптэннэ, 100 хаалан турар. Аны ол бу чааһынай ыаллары кэриттиһи чиптиһи дьабыт. Тыа хаһаайыстыбатын кыылларын иитиинэн дьарыктанааччылар сорохторо бу хамсааһыны утарсаллар, куттаналлара, дьиксинэллэрэ үгүс. Ол эрээри сокуону тутуһан бэтэринээринэй сулууспа үлэтигэр утары барар наадалаах. Маркировка туһата элбэх буоллаҕа дии. Хаҥа холобур киһи кылгытын сүтэр эҥээстэҕинэ эбэтэр били оспуордах түгэннэр үөскээтэхтэринэ биһиги бу сканер уластаммыт нүөмэрин көрөммүт ким һылгыта буоларын быһа билэн билэбит. Онно оннук түгэннэр да бааллар этэ. Ол иһин мин холобур бу маркировка бу олох ирдэбилэ уонна билиҥҥи олох хайдыытын көрүҥэ диэн сыаналыыбын. Сокуон ирдэбилинэн бу ыйынан чииптээһин түмүктэниэхтээх, онон бэтэринээрдэр үлэлэрэ салҕанар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Покровскайдааҕы баһаар утары охсуһар сулууспа этэрээтин үлэһиттэрэ нэһилиэнньэни кытта үлэни өрүү ыыталлар. Хаҥалас улууһугар олорор дьиэ диэн баһаартан сэрэтэр операция саҕаланна. Сиһилии Уйбаан Уйгуров сюжетыгар. Хаҥаластааҕы баһаарынай чаас үлэһиттэрин сүрүн соруктарынан дьон олорор дьиэлэригэр баһаар, умайыы тахсыытын суох оҥоруу эрдэттэн сэрэтии буолар. Быйылгы сылга киирэн баран кэтэх дьиэлэргэ уонна элбэх квартиралаах дьиэлэргэ баһаар тахсыталыы сырытта. Ол иһигэр киһи өлүүлээх. Быйыл Хаҥалас улууһугар алта баһаар буолла. Ол түмүгэр буолла хомойуох иһин икки киһи уокка былдьанна. Ити случайдар особенно түүн буоллулар. Түүн биир-икки чааска. Итинник АДП диэн холобура баар эбитэ буоллар, ити дьоннор баҕар тыыннаах хаалыахтара этэ диэн саныыбын. Ол курдук бу Төхтүртэн хаҕалаан иһиккэ тыл үлэлиибит, хас биирдии ыалга кэрийэ хас биирдии ыалга киирэммит, бу дьоҥҥо сэрэхтээх буолуҥ диэммит эрэтэбит. Баһаары утары охсуһар этэрээт инструктора Михаил Михайлов уонна Уулаах Ааннааҕы баҕа өттүлэринэн баһаары утары охсуһар хамаанда хамандыыра Михаил Матвеев үлэһиттэрин кытта нэһилиэк ыалларын кэрийэн баһаартан сэрэтэр үлэни ыыттылар. Автономнай буруону биллэрэр тэрили АДПИ туруордулар. Билигин буллааны бу кулун тутар үһүс чыһылатан ону биирис чыһылага дылы билигин операция пожарно-профилактическая операция буола турар жилище номер один. Оны биһи бу дьоннору кэрийэн, ыаллары кэрийэн, дьиэлэригэр АДПИ турарыбыт. Китиэнчэ хүрбикки сыллаахха Ил Дархан гранын буллааны кыйбыттара уонна бу хас биирдии ыалга, хас биирдии дьиэҕэ АДПИ туруорбуттара. Ону буллааны манна улааха 100% дьиэ барыта АДПИ турбут. Дьиэҕэ киһи күүппэтэх өттүттэн араас буолуон сөп. Ол электричество ситимигэр сылытар, дьиэҕэ-уокка туттуллар тэриллэри холбоон баран, көрүүтэ суох хаалларыы түмүгэр тахсыан сөп. Биир тылынан эттэххэ, дьон дьалаҕай быһыытыттан мөкү түгэннэр үөскүүллэрэ баар суол. Итини туоратар инниттэн хас биирдии ыалы кэрийэн үлэлэһэллэр. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Уус Алдан улууһугар республика Ил Дарханын стратегическай ыйааҕын көдьүүстээхтик олоххо киллэриигэ сессия ыытылынна. Сессия сүрүн сыалынан хас биирдии ыйаахха муниципальнай бартыбыаллары оҥоруу буолар. Ону кэккэ стратегическай былааннааһыҥҥа хамаанданы үөрэтии, оройуон социальнай-экономическай сайдыытын торумнааһын киирсэр. Үөрэххэ улуус тэрилтэлэрин салайааччылара, нэһилиэк баһылыктара кытыннылар, онтон сессияны Ил Дархан иһинэн сонун сүүрээни киллэрэр менеджмент үрдүк оскуолата ыытта. Ил Дархан стратегическай ураахтары хайдах туох сыаллаахтарын, хайдах бээтиттэн туруктаахтарын үөрэтэллэр. Ол кэнниттэн кинилэр муниципальный портфеллэрин проектарын хомуйуохтаахтар. Бу барыта олоххо 2030 сылга дылы Ил Дархан стратегическай ураахтарын олоххо киллэрээһинэ Уус Алдаҥҥа үлэлиирин киллэрээһинэ диэн буолар. Сайсары уокуругар сотору бэлиэ түгэн буолуоҕа, ол курдук Саха политехническай лицейгэ эбии корпус тутуллан толору ситтэ. Бу тутуу арылларын коллектив күппүтэ быданнаата, тоҕо диэтэр билиҥҥи сүрүн оскуола 1976 сыллаахха тутуллубута. Онно 1700-тэн тахса оҕо үөрэнэр буолан кыараҕас, онон 2 тыһыынчаттан тахса метр иэннээх гына салҕаан биэрдилэр. Үс этээстээх саҥа тутууга элбэх сырдык кылаастаах, планетарий, спортивнай актовай саала, Библиотека барыта аныгы ирдэбилинэн оҥоһуллубут. Оҕо араас идэни баһылыан баҕарар. Дии, ким эрэ медик буолуон баҕарар, инженер буолуохтарын баҕараллар, агро өттүгэр үлэлиэхтэрин баҕарааччылар эмиэ бааллар. Хайысхаларынан сайыннарарга биһиги орто үөрэх, үрдүк үөрэх тэрилтэлэрин кытта уонна араас үлэ тэрилтэлэрин кытта дуогабардаһаммыт үлэлээн саҕалаатыбыт. Олору кытта салгыы үлэлииргэ дьэ биһиэхэ дьиҥнээх үчүгэй условия тэрилиннэ диэммит, онтон наһаа үөрэбит. Дьокуускайга кэлэр кэм дипломаты күрэх бастыыр иһин түһүмэҕэ саҕаланна. Үгэс быһыытынан тэрээһиҥҥэ араас улуустартан бэһистэн 11 кылааска диэри үөрэнээччилэр кытталлар. Санаттахха былырыын бөһөн алта оҕо финалга киирбитэ, онтон быйыл бөһөн биэс кыттааччы бастыыр иһин кирсиэҕэ. Буоларын курдук кинилэр икки күн устата Англия тылынан кэпсэтиини ааһыахтаахтар, эссе көмүскүөхтээхтэр уонна дебатка кыттыахтаахтар. Кыайыылаахтар дойду бастыҥ үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар киирэр кыахтаныахтара, Түмүк кулун тутар 12 күнүгэр биллиэҕэ. Муус устар ыччат бэстибээлэ Саха сиригэр үбүлүөйдээх бэһис төгүлүн ыытыллыаҕа. Үгэс буолбут бөдөҥ тэрээһин республика араас муннугуттан 25 тыһыынчаттан тахса кыттааччыны түмүөҕэ. Мантан икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ ыччат киин куоракка бастыыр иһин күрэххэ кэлиэҕэ. Бу туһунан анал пресс-конференция кэмигэр иһитиннэрдилэр. Ол курдук кыттааччылар бэйэлэрин талааннарын хүрбэтүө араас хайысханнан ырыаттан-үҥкүүттэн саҕалаан архитектура, спорт, ас-үөл күрэхтэригэр тиийэ көрдөрүөхтэрэ. Бастыыр иһин тректорга кыайыылаахтары улуус хамаандаларын икки ардыгар анал номинацияларынан баһаарыахтара. Кинилэргэ бастыҥ ыччаттаах улуус уонна Арктикаҕа бастыҥ ыччаттаах улуус ааттарын эриэхтэрэ. Быйылгы муус устарга бу Архитон диэн оннук трек баар буолуутунан биһиги республикабыт халататыгар махтанабыт. Ыччаттар ханааларын истэн бу маннык трек баар кымыттарыгар. Быйыл болана биһиги эмиэ бэлэммит күүстээх муниципальный этапкыттан үс үс төрдүнчэ ыччат кыттаннар. Быйылгы күрэхтэһиигэ 65 ыччат илдьэ кэллибит. Онуттан куһаҕана суохтук кыттыахпыт диэммит биһиги эрэнэбит. Бэйэбитигэр эрэллээхпит. Онуттан үс иһигэр киирбит диэн баҕа санаалаахпыт. Аха, оннуттан трекка барытыгар Биһиги талааннаах ыччаттарбытын, үчүгэй көрдөрүүлээх ыччаттарбытын барытын тон хомуллан кэлбит ыччаты барытын бэлэмнээтибит. Чурапчы улууһун нэһилиэктэрэ Улуу Кыайыы аҕыһуон сылын көрсө Кыайыыны уһансыбыт дьону итиэннэ нэһилиэк оччотооҕу историятын көрдөрөр быыстапка эстафетаны саҕалаата. Тэрээһини аатырбыт артиллерист Гаврил Протодьяконов биир дойдулаахтара Алаҕардар арыйдылар сиһилии кэлэр сюжекка. Улуу Кыайыы аҕа сылын көрсө Чурапчы улууһун нэһилиэктэрин быыстапкалара Иван Михайлович Павлов аатынан Бойобуой Албан аат музейыгар арылынна. Сыл устата манна улуус 17 нэһилиэгэ бары сэрии кэминээҕи нэһилиэктэрин историятын, кыайыыны уһансыбыт дьоннорун сырдатар материалларын көрдөрүөхтэрэ. Быыстапкаҕа нэһилиэктэр уоннуу күн тураллар, уоннатан биирдиилээн манна будук киирэн иһэннэр ахсынньы ыйга бу барыта түмүктэниэхтээх. Ол түмүктэниитинэн биһиги нэһилиэктэрбит хомуйбут материаллара бу Иван Михайлович Павлов аатынан Албан аат түмэлин фондатыгар киириэхтээх. Быыстапканы Алаҕар нэһилиэгэ саҕалаата. Бу нэһилиэктэн 456 киһи хоту көһөрүүгэ барбыт. Сэрии хонуутугар барыта 132 киһи ыҥырыллан барбытыттан түөрдүн түөрдэ кыайыы көтөллөөх эргиллибитэ. Оттон Алаҕар албан ааттаах саллаата Гаврил Дмитриевич Протодьяконов Саҥа бойобуой тактиканы айбыт, аатырбыт артиллерист норуокка Дьоруой Протодьяконов диэн аатынан биллэр. Армия командующайа Василий Иванович Чуйков ыҥыттаран ылан саха саллаатын кытта кэпсэппитэ. Онно кини сэрии саҥа тактикатын, тактика ближнего боя туттарын эппитэ. Сэриигэ хорсун быһыыларын иһин Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьанынан, үс төгүл за отвагу мэтээллэринэн, Сталинграды көмүскээбит иһин, Берлины, Варшаваны ылыы иһин, Германияны кыайыы иһин мэтээллэринэн наҕарааламмыта. Сэрии кэнниттэн Гаврил Дмитриевич Протодьяконов 35 сыл устата нэһилиэк ыччаттарын иитиигэ-үөрэтиигэ үлэлээбитэ. Гаврил Дмитриевич Протодьяконов бэйэтэ Аҕа дойду Улуу сэриититтэн кэлэн баран детсад заведующайынан үлэлээн турар. Бу эмиэ сэдэх түгэн буолар. Уонна кини бэйэтэ үрдээх кэпсээннээх, ипсээннээх, дьоҥҥо норуоккаттан хайдах үлэлэспитин даҕаны кэпсиир. Аныгы салайааччылар биһиги маныттан кыайыыны уһансыбыт дьоннорбутун биһи үйэтитэн иһиэхтээхпит. Бу курдук дириҥ ис хоһоонноох быыстапкалар бу сыл устата Албан аат музейыгар туран дьон-сэргэ билиитин хаҥатыахтара. Анна Семенова, Альберт Пудов, Петр Толстоухов, Чурапчы. Күнүскү биэриини түмүктүүбүн, чэгиэн буолун аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.